sal salong Debbarma haino hai bisi kitingui kitli phaika nini asima sal salong nini bisiba asima salo nono khakaham tei hamari yaparka nini babu onimes tei nini ama janota Debbarma awo hai kheno nini thagu sangbo nono hamari tei khakaham yaparka nini thagu surendra tei krishna Debbarma abo hai kheno nini nana sangbo nono hamari tei khaksama yaparka nini nana podolakshmi tei bojanti Debbarma nini asma salo debo hamari yaphalaka nini yongsong nini yong Biswajit Debbarma Kobita Debbarma Jitan Debbarma Mili Debbarma Susmita Debbarma tei Sahit Debbarma song Tongthok nini ajai masha Tongthok nini ajai masha nini o bisiba asima salo nini dara maisumbo nono hamari tei khakaham yaphaka nini bai Shuari Shuma Arina Andriana nindara Aisha tei nini bai Stacy awa hai kleino nini toy milon tabo nono khakaham tei hamari yaphaka Chini afale Mwkthang TV ni phajing dibo Salong nini asima salo khakaham tei hamari yaparo nini od bisiba asima salo omo hai kleino thinango nini lango singsasa thun Bishi brumno nini